L'histoire de ce soir nous fait plonger dans une ville figée à jamais, un lieu que le monde croit connaître, mais dont l'histoire complète et véritable sommeille encore sous des mètres de cendres. Pompéi. On t'a peut-être raconté son destin, mais as-tu déjà ressenti ce que c'était d'être un enfant au cœur de cette ville, le jour où le volcan a explosé? Tu vas incarner un jeune rêveur, un témoin innocent, pris dans la beauté du quotidien et l'horreur soudaine de l'inéluctable. Et si ce voyage te permettait de ressentir, de comprendre ce que personne ne voit dans ces ruines, non pas la désolation, mais plutôt la trace vivante d'un espoir suspendu. Ce soir, tu deviens un rêveur du temps. Et tu vas revivre la dernière journée d'un enfant de Pompéi. Pas pour la pleurer, non, mais pour en percer le mystère. Car parfois, ce qui semble perdu d'avance peut encore nous transmettre une clé pour ne plus avoir peur de ce qui change, une clé pour ne plus ignorer ce qui nous menace en silence. Si tu veux soutenir cette chaîne, pense à laisser un pouce en l'air. Ces petits gestes me permettent de continuer à proposer ces créations originales. Et surtout, dis-moi en commentaire, toi, que sauverais-tu si tout s'effondrait autour de toi? Un objet, une personne, un souvenir. Abonne-toi si ce n'est pas encore fait, c'est gratuit. Et tu ne manqueras aucun périple des rêveurs du temps. Installe-toi dans ta machine à rêve. Prends une pause confortable, ferme les yeux et laisse-toi emporter par ce murmure ancien. Voici l'histoire de Vie, l'éruption de Pompéi. Est-ce qu'elle révélera en toi aussi un écho que même le temps n'a pas pu faire taire? Tu ouvres les yeux et la lumière dorée du matin caresse ton visage. L'air est chaud, mais doux. Le parfum du pain encore fumant flotte dans les ruelles. Ta mère chantonne doucement dans la pièce voisine. Et dans la cour, ton chien gratte la poussière, impatient de jouer. Tu as 10 ans, tu ne sais rien du temps qui passe, ni de l'histoire qui te regarde déjà. Tu es vivant, simple, léger. Et le monde, à cet instant, t'appartient. Les pierres des rues te sont familières. Les cris des marchands, les rires des enfants, le goût sucré d'une figue chapardée dans un jardin. Tout résonne en toi comme une évidence. Mais aujourd'hui, quelque chose flotte dans l'air. Une rumeur, une inquiétude. La montagne gronde, là-bas, au loin. Un vieux l'a dit sur la place du marché. Ce n'est pas naturel. Elle nous parle aujourd'hui. Mais les adultes rient. Ils ont d'autres soucis. Les hommes se retrouvent dans les bains publics où ils parlent de politique, de vin, de dette. Toi, tu préfères observer les fourmis, t'imaginer explorateur, gladiateur ou mage parfois. La terre a légèrement tremblé cette nuit, tu t'en souviens à peine. Ton chien a aboyé dans le noir, puis s'est recouché contre toi, le museau apaisé. Ce matin, tu cours, tu sautes dans les marches, tu t'inventes des aventures, tu ignores les regards inquiets, tu ignores la fumée fine, là-haut, qui danse au sommet du Vésuve. Elle ressemble à un nuage, un petit, sans importance. Tu continues ta journée, et dans ton cœur, rien n'a changé. Tu ris, tu aimes, tu rêves, encore. Mais, et si c'était la dernière fois que tu voyais le monde avec des yeux d'enfant? Ce matin est pourtant différent. Tu le sens, sans pouvoir l'expliquer. La lumière a changé, plus blanche, presque froide. Et dans l'air, un silence, un creux, comme si quelque chose retenait son souffle. Tu sors doucement dans la rue,
Les pavés te semblent plus durs sous tes pieds. Les adultes parlent bas, très bas, trop bas. Ta mère t'a embrassé sur le front, mais ses mains tremblaient un peu. Tu ne l'avais jamais vue trembler avant, pas comme ça. Ton chien n'est pas là, disparu, parti trop tôt, sans te prévenir. Tu l'appelles doucement, puis plus fort, mais seul l'écho te répond entre les murs chauds de ta ville. Les marchands sont là pourtant. Ils crient leur prix comme d'habitude. Les clients marchandent comme toujours, mais dans leurs yeux, quelque chose vacille. Un éclat, une tension retenue. Tu continues ta marche. Tes pieds connaissent chaque détour. Mais les ruelles te semblent plus étroites aujourd'hui, moins accueillantes. Un bain public laisse s'échapper des vapeurs. Des hommes rient à l'intérieur. Ils jouent, ils boivent. Ils s'accrochent à leur normalité, comme si rire était une barrière contre ce qu'ils refusent de nommer. Tu tournes un coin, et là, un mur, fendu, une fissure, nette, profonde et nouvelle, comme une cicatrice sur le visage d'un géant endormi. Tu t'arrêtes, tu écoutes, le sol vibre, très légèrement, une pulsation, comme un battement de cœur venu du centre de la terre. Les oiseaux sont tous partis. Tu ne les entends plus du tout. Le ciel a pris une teinte étrange, presque métallique. Et puis, cette poussière, fine et noire, elle tombe, discrète, comme de la neige mais en sombre. Tu tends la main, elle fond entre tes doigts. Les gens lèvent les yeux, inquiets, mais personne ne crie. Personne ne court. Un passant te dit que ce n'est rien, que ça va s'arrêter. Mais tu n'y crois pas. Ton chien ne répond toujours pas. Et quelque chose en toi te serre la gorge. Pas de peur, pas pour l'instant, mais une sorte de lucidité ancienne, comme si ton âme, l'espace d'un instant, avait grandi de 1000 ans. Tu continues d'avancer entre les murmures et les regards fuyants. Le monde que tu connaissais commence lentement à se lézarder. Pas dans un fracas immense, mais dans le silence. Pourquoi continuons-nous à vivre normalement quand tout s'effondre en silence autour de nous? Un grondement, sourd, profond, comme un rugissement oublié du monde. Tu lèves les yeux. Le Vésuve. Il crache maintenant une colonne noire, immense, comme une lance plantée dans le ciel. Le sommet a disparu dans la fumée, et le ciel devient nuit en plein jour. La terre vibre sous tes pieds, plus fort, plus vite. Des cris éclatent dans les rues, des pleurs et des prières. Des bras s'agitent, des corps courent dans toutes les directions. Les adultes, eux aussi, ont peur maintenant. Tu cries, tu appelles ta mère, tu hurles le nom de ton chien, mais seule la panique te répond. Un nuage de cendres, lourd et toxique, s'abat sur la ville. Tu tousses, tu plisses les yeux, tu ne reconnais plus les rues. Tout est gris, tout est brisé. Tu vois un homme tomber à genoux, les mains vers le ciel. Une femme serre un bébé contre elle, le visage noir de poussière. Des chevaux ruent dans le vide, affolés. Des statues se fendent et laissent échapper leurs membres. Des colonnes s'effondrent. Le marbre gémit. Tu cours. Tu ne sais pas vers où. Tu n'as que tes petites jambes. Ton souffle. Ton instinct. Tu ouvres une porte. Une maison. Vide. Les murs tremblent. Les amphores roulent sur le sol. Tu t'accroupis dans l'ombre. Tu voudrais disparaître, mais tu n'y arrives pas. Quelque chose en toi t'oblige à ressortir. Une force, une envie de voir, de comprendre, de retrouver. Tu sors. Dehors,
c'est devenu une autre ville. Une ville dévorée. Les temples ne sont plus que silhouettes. Les arbres sont en feu. Le sol est fissuré. Le ciel n'existe plus. Il n'y a qu'un couvercle noir, épais, sans air. Tu cours, tu marches, tu trébuches. Chaque pas est plus lourd. Tu cries encore. Ta mère, ton chien, ta maison. Mais tout est englouti dans cette cendre. Tu n'as plus de repères. Tu n'as plus d'attache. Tu es seul. Tu entends une voix. Ou peut-être est-ce ton imagination. Tu sens une main. Ou peut-être est-ce le vent. Tu continues, malgré tout. Tu t'arrêtes enfin, le souffle coupé. Tu regardes autour de toi. Tout ce que tu connaissais a disparu. Plus de rire, plus d'odeur, plus de lumière. Juste toi et ce feu venu du ciel qui efface même les souvenirs. Que reste-t-il de nous lorsque tout ce que nous connaissions disparaît en l'espace d'une journée? Tu trouves enfin un abri, une alcôve entre deux murs à demi effondrés, comme une ultime étreinte de pierre. Ton souffle est court, brûlant. L'air est lourd, chargé de cendres et de peur. Tu fermes les yeux pour ne plus voir tout ton monde qui s'écroule. Autour de toi, le silence tombe. Il n'y a plus aucun cri. Le monde, lui aussi, semble retenir son souffle. Un silence étrange, total. Un silence de fin du monde, ou peut-être de commencement. Le temps, lui, continue sa route. Les siècles passent, insensibles. La terre referme lentement ses bras sur la ville. Petit à petit, la vigne et les oliviers reprennent leurs droits. Pompéi devient un souvenir enseveli, une ville oubliée. Les rues, les rires, les amours, tout s'efface sous la pierre. Et pourtant, tu es toujours là, figé dans une dernière posture. Un jeune garçon protégé par un mur, le visage tourné vers la lumière. Tu n'as pas fui, tu n'as pas couru, tu as attendu sagement. Et cette attente, mystérieusement, a traversé les âges. Puis, un jour de 1861, tout change. Des hommes, curieux, passionnés, fouillent le sol sous la direction de Giuseppe Fiorelli. Ils cherchent et ils trouvent un pan de mur, une fresque, un couloir, et puis toi. Leur lampe frontale vacille sur ton visage. Il ne bouge plus, car tu n'es pas qu'un vestige. Tu es une présence, un écho, un souffle suspendu. Ils te donnent un numéro, puis un nom. Mais au fond de leurs yeux, une certitude. Tu étais vivant. Tu avais une histoire, des rêves. Ils t'imaginent courir dans les ruelles, rire, aimer, apprendre la vie. Ils te redonnent un passé à Pompéi, et par là même une forme de futur. Dans leurs mots, tu revis. Dans leurs gestes, tu reprends ta place. Dans une technique à base de plâtre, tu reprends ta forme. Ils racontent ton histoire aux visiteurs. Ils montrent ta silhouette dans les livres, les musées et les reportages. Tu n'es plus oublié, tu deviens une mémoire. Tu es une trace à travers les siècles, un murmure à travers le temps. Et si les souvenirs ne mouraient jamais vraiment? Tu respires, un souffle plus léger, plus frais. Le sol n'est plus brûlant et la cendre a disparu. Tu n'es plus dans Pompéi. Tes paupières frémissent. Quelque chose change, comme un vent qui efface les dernières ombres d'un rêve. Tu sens à nouveau ton corps, le tien, ici et maintenant. Plus d'enfants, plus de poussière. Mais quelque chose reste, un fragment.
Tu rouvres doucement les yeux, le plafond familier, les murs de ta chambre, le tic-tac discret du réveil matin, mais au creux de ton ventre, une sensation étrange, comme si tu étais vraiment parti quelque part. Les images te reviennent une à une. La chaleur, le chien, la peur et cette force en toi qui refusait d'abandonner, même dans l'obscurité. Tu comprends, ce rêve t'a laissé une trace, un souvenir ancien, une clé. Cette clé, c'est la mémoire, pas celle des livres, mais la mémoire du cœur. Ce que tu ressens, ce que tu refuses d'oublier, même quand tout s'effondre autour de toi. Tu comprends que rien ne meurt vraiment, tant que quelqu'un porte en lui le souvenir. Et si, au lieu de fuir l'oubli, tu devenais celui qui se souvient, celui qui porte les noms perdus, les rêves inachevés, les voix oubliées dans les cendres. Alors, tu poses la main sur ta poitrine, là où résonne encore un souffle ancien. Va, là où les rêves deviennent des clés, et les clés ouvrent toutes les portes, et tu souris, parce que ce songe t'a offert plus qu'un voyage. Il t'a offert un rôle, un sens. Tu en es revenu avec une clé, et tu sais maintenant où elle va.